Yah, tabi peninga semua. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Endang baka selama peninga, munyi ke ku madah ke kita. Aku endang sigi tetap datai becherita ke kita. Dia enda aku bisi maya, dia enda aku bisi peluang, aku enda bula ke janji, enda bula ke jaku ngagai kita. Nyadi peninga. Sebedau aku belabuh enggau cherita ke ka ditampung ke aku ngagai kita nyadi penatai aku tu kita bela udah nemu laban tu cherita ke agi tinggal nyadi aku ka nampung ke kita cherita Minggat ba tusun ke 21. Tang sebedau aku becherita bisi agi jaku penerang ari aku ka dipadah ngagai bala kitai laban mayuh mega bala kitai ke bedau nemu uhh channel aku ke siti da. Nyadi peninga nyadi ngagai bala kita ke udah tetemu ke channel Panggau Pengingat enti ditaip kita Panggau Pengingat. Nyadi panggau pengingat tu anang nakah ka, anang nyarak ka iya, nadai anang meri space ngagai iya. Panggau pengingat besambung terus gi klik klik kita lalu giga kita ke baruh slide slide kita ke atas bisi kita tetemu ka iya. Nyadi ba panggau pengingat nya semua bisi siti cherita ke diselepak ka aku dia. Nyadi ke iya ke udah dulu diselepak ka aku dia uhh cherita lekan tusun ke 17. Nyadi taja pia lekan tusun ke 17 udah bisi debai aku ngagai channel tuai aku uhh channel ke dulu agi iya ke channel besai iya nya Dian Linang Channel tang diatu. Channel aku tu udah Dian Linang Channel tu udah pulai ngagai baka selama tu back to normal udah nyadi nadai utai ngachau nadai utai nanggul nyadi semua cherita aku ke ka iya ke panjai panjai iya ke diatu endang sigi dipasuk ka aku ngagai Dian Linang Channel tu ngambika kita nemu tang taja pia aku meransang bala kitai subscribe mega ngagai channel Panggau Pengingat. Laban ba Panggau Pengingat nya bisi mega siti cherita uhh ke dikira aku tau ngerindu ke ati kita iya nya cherita Dungau ka dipansut ke aku dia. Nyadi enti kita kala ninga orang ke nama Dungau tu siku ari raja berani kitai kelia nyadi Dungau tu ke orang iya ke batuk iya nya enti iya batuk nyarih ari pangkung tawak batuk Dungau tu ulih dinga te jauh. Nya disema ke orang batuk Dungau nyadi cherita nya ka dipansut ke aku ba Panggau Pengingat ba channel aku ke benama Panggau Pengingat. Nyadi pia mega ba Panggau Pengingat semua pengawa ke besehari-sehari ke dikereja kami sebilik tauka aku empu endang bisi dipansut ke aku dia. Ngambika kita nemu bekeni ku jalai cherita, jalai pengawa, bekeni ku utai ke dikereja ke besehari-sehari. Enti kita ka nemu nya, enti kita enggai nemu nya, kita tau meda bisi pengingat tuai ga dia. Tang kurang mayuh enda baka ba Dian Linang Channel tu. Tang sigi tetap bisi diberi aku dia dalam sehari siti udah nya cherita ke pandak-pandak tauka cherita antu, cherita jelu ke pandak-pandak endang sigi bisi. Tang iya ke dagih aku udah ka de. Tadi aku ka nguji berengkah enggau cherita Dungau tang kami sebuat nyu raun ngagai pasar Lutong ka meda pasar Minggu Lutong nya bisi dambi aku ba channel Panggau Pengingat. Nyadi enti kita ka meda bekeni ku gaya pasar Lutong ke kami ke din tadi tau kita ngiga Panggau Pengingat ya. Nyadi peninga aaa aku tu sekali tu datai nampung ka kita cherita Mingat. Ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 nyin kemari peninga, kitai sama bela udah ninga cherita Minggat tu dileka ka aku. Sida iya balu baru udah belaban enggau bala sida Ubik. Nyadi disebut ka aku bala sida Ubik laban Ubik nya meh siku ari raja berani ke ngulu ke sida ke endang sigi chukup kering sereta tegal. Pia mega Ubik nya enda entu ulih de. Telih ke enda entu ulih dipedih ke ngena duko iya nya laban ke enggai masuk besi. Baka nya ko cherita tu suba tang kati ku enggau laban orang ke ngelaban iya nya ukai orang sengapa endang sigi orang ke tulung orang Panggau nyadi enda ulih ngena jalai siti. Bisi aja jalai kena orang Panggau ngalah ke iya deh kena orang meri penemu. Baka ni ku jalai kitai ulih ngalahka orang ke kering sereta berani sereta ketegal enggai telih baka nya. Nyadi Bungai Nuing endang sigi bisi jalai laban siku ari orang Panggau iya lalu madah ngagai Minggat baka ni ku jalai ulih ngelaban siku nya. Nyadi mati meh tudah Ubik laban ke. Kira ke alah bulu meh nya deh taja pe tudah ke kering alah bulu laban tudah Minggat tu. Nyadi berengkah hari sehari nya berengkah hari maya nya Minggat lalu ngemai bala sida iya pulai ngumpul utai ke udah ulih sida amat mayuh utai ke udah ulih sida iya sida bela pulai magang-magang. Nyadi. Deleka ke kitai meh pemulai sida Minggat tu laban ke bangat mujul deh bekenya laban sida iya ke nadai kira nadai tinggal bala Minggat tu deh. Nyadi diatu kitai nyengenang siko bala sida ubik ke selalu ngelari kediri. Kitai bela nemu akih tu laban tu ukai keterubah iya lari begulai enggau siko begulai enggau siko mayuh orang udah enggau. Akih kitai ubik tu begulai suba deh tang meh nadai kala enda lari laban ngasai ke nempu enggai mati. Empai ka mati kini nya nasib iya empai ka mati baka nya pun deka lari enti udah nasib deka mati ulih gagai orang meh. Tang laban iya tu meda utai ke nyenda alah enda nganti rempu ke ulih orang iya. Iya palung lari kediri. Takut akih kitai tu suba. Nyadi ingat kita nama iya, iya nya tuai rumah. Tuai rumah dulu suba deh. Tang laban ke datai ditu iya ukai nyadi tuai rumah agi. Iya nyau uhh nyadi anak biak ubik. Nyadi iya tu ke suba nyadi tuai rumah, tuai rumah jamba. Laban iya tu tadi kira baru bebini. Udah iya ke dalah ke orang da rumah suba sida ke mati magang nyadi iya ke ngerari kediri. Nyadi betul amat ga jantum tu suba mati mati ngayau ga jantum tu mati dikayau orang bala sida ningat tu meh ngereja ke nya. Nyadi bini jantum nya suba ke nama Piun nadai laki ari nya jama tu ke betemu enggau. Bala sida ubik debai sida pindah kia meda rangkal tudah ke kering sereta besai tinggi baka nya meh. Alu da sabung sida enggau piun nyadi begulai dia lama seduai begulai dia. Nya kebuah iya nyau bisi siku anak ke benama Ngau. Kering anak iya nya. Engka murih. Murih apai nya empu ah. Jama tu kering meh besai tinggi. Ha baka nya ku rangkal anak iya tu tadi. Nyadi iya pulai lalu betemu nya nyadi sida serumah dia ke engka ke enggau suba mih mati bisi ga ke agi idup. Nyadi meda baka nya balat amat meh sebana. Tuai rumah bala tu laban ke enda ulih nulung bala bala sida ke bela begulai enggau sida ngayau kitai ke meda pengering tu udah ubik pen ulih mati ulih dalah ke bala munsuh pia deh ko iya. Nyadi ke sekali tu kira kitai tu baka kalah bulu meh laban sida laban munsuh tu pia deh ko. Tuai rumah jama nya bejaku enggau bala sida dia. Nyadi enggau naka ulih meh kitai ngelalai kediri anang tu balat ngayan kediri ba orang bukai tauka sapa-sapa ke bisi mansa menua kitai kena dikelala. Nyadi enti ulih kitai anang diau ba endur tu. Laban endur tu angka tu udah ditemu orang laban rumah tu rumah ke lama. Nyadi enti ulih kitai ka penda leka ka aja meh rumah kitai rumah ditu. Enti kita setuju bai aku. Nyadi kitai kira berunding baru ngiga endur ke baru endur ke likun agi nyadi enti kitai berumah titih ka aja penemu aku. Anang nyempiang anang nebas utai ke semak enggau rumah kitai awak ke repa. Lalu enda dipeda orang nya meh chara kitai ngelalaika diri. Pia deko. Tuai rumah jamba tu madah ngagai bala sida dia kar tinggal ke rumah nya. Nyadi ke mayuh agi sida dia enggai meh eke bini-bini sida ke agi idup dia. Dini orang ka deh berapa sayau rumah nya udah ngemanah-manah agi nya kenang enggau laki orang ke anak orang ke dia. Nyadi. Enggai nyadi ditinggalka bekenya aja nya. Enda sayau kita, taja pa orang nya udah mati nadai dia. Nya ke pengingat maya ke begulai enggau sida iya. Tang penemu tuai rumah jamba ukai tuai rumah, penemu jamba tu tadi lain enda sebaka enggau orang. Laban ka angkat ngemai bala ka angkat ari nya. Nyadi bini iya ke nama piun nya ka enggau anak iya sigi ka nitih ka kati ku enda bini enggau anak iya. Tang mayuh agi bala bukai ke nyakar iya. Nya ne meda baka nya bala bukai ke mayuh nyakar nyadi semina sida sebilik iya meh ke ka nebai iya pindah baka nya. Nyadi meda baka nya enda meh tinggal dia. Nyadi jamba nya empu pen enda ga laban orang bukai ti enggai nitih ke iya. Kira baka kena betul meh penemu nya. Nyadi berengkah hari sehari nya sida ke laban orang ke nyengala orang ke kering sereta ke tau deka arap eh nyau udah meh mati. Nyadi kemaya nya kenu ko cherita jamba nya meh orang ke tau deka arap ngiring sida nya dia uhh ke maya tu. Laban orang bukai nya udah nadai kira nadai agi. Bisi mekete tuai bisi ke empai lanjau enti baka manuk ngai nyadi disabung. Neh dungul pe empai dibuai nya ngai ngai nyadi disabung iya baka nya. Nyadi sida nyu meri pengarap penuh ngagai jamba nya. Nyadi pia mega jamba nya tadi endang sigi dipadu ke sida iya nyadi ketuai ngambi ke bisi ngangkat ke sida dia lebih agi maya ke udah ditinggal ke bala laki anak sida ke. Alah kayau laban sida minggat tu. Nyo nya besai sebesai meh tudah ngau anak tu rumah jamba nyadi kenu ko cherita bala ke rebak-rebak ngau nya pan mayuh meh ke udah udah bujang bala sida au laing jerukan abit kunchau sungkin nya orang ke rebak aaa semua nya enda sigi orang ke rebak. Ngau nya magang-magang. Nyadi maya nya ngau tu angka iya ke bisi gi penemu ari bala ke bukai nya nyadi ngau tu kenu ko cherita lalu berengkah baum ngemai sida iya ukai tu rumah ngau tu anak tuai rumah sida ke diatu nanam pun kayu kena ngelindung rumah sida nya nyadi. Ni kayu ke asai-asai ke patut ditanam taja pia enda kelalu damping enggau rumah tang ditanam sida iya ngelingi rumah nya ngicha ke rumah nya ke enda entu tampak dipeda munsuh. Nya kenya ko kereja debai enggau tu nyadi apai iya sigi nantai nadai mantah apai iya pen kira baka anang selalu. Nulung nama penemu ke dibantai ke anak iya asai iya betul iya anang sigi selalu nyagu-nyagu ke anak iya laban iya ngira anak iya nya meh siku orang ke tau rangkat ke dia lalu nganti iya ba rumah nya ila lebuh maya ke udah tuai tau ke maya ke nadai tau ke maya iya alah kayau ari orang ni kitai nemu pengila lusa. Pia deh ko. Runding tudah jama tu ah tu tu dikumbai tuai rumah baru ari tu. Laban orang dia nya udah setuju nerima iya nyadi tuai rumah. Nya nama deh nyau lama ke lama nyau udah besai nyau udah chukup kering nyau udah atam semua pengawa ke nyau udah ditemu enggau nya magang-magang nyadi pia mega bala ke. Rebak-rebak iya, rebak apai iya suba. Iya ke bisi agi idup ke tuai agi ari apai iya, ke rebak apai iya nadai lalu bela ka nyukung enggau nya ngangkat ke enggau nya nyadi sapit apai iya. Mayuh nembiak bukai ditu. Tang laban jamba nya enda sigi orang kering enda entu ka ke sida iya ngasuh orang bukai nya taja pa sida layang sida jerukan kering orang nya deh ukai tau mit rangkal. Bansa orang tu kelia endang jarang enggau orang mit rangkal endang sigi orang ke amat tegal sereta kering besai rangkal. Tang penemu kena sida belaban enggau orang dia agi kurang deh. Angka endang munyi ko kitai kelia laban siko-siko bansa siko-siko menua endang diberi orang penemu. Ke enda sama deh. Nyadi, kitai bela manding kia, jelu, burung, kitai mensia, penemu, akal enggau runding ke diberi orang ngagai kitai enda sama. Baka nya mega ngagai kitai mensia sama mensia tu. Haa. Nyadi, iya ba maya tu kelia nang kitai Iban tu meh ke tampak rita de jelai nama te utai ke tusah utai ke mal utai ke pedih enti kitai Iban tu ngereja suba de jarang utai nya kena ulih kereja pia mega maya kitai ke besatup enggau munsuh enda ulih ngena jalai tu bisi aja jalai diberi orang ngagai kitai kena ngereja utai nya. Enda siko, siko ulih ngelubang ke jalai nya. Tang ukai semua ke ngembuan penemu ke landik kena ngereja semua utai. Nya nang tepanggai ngagai siko-siko sapa ke nulung iya. Kenya ko tu tadi. Nyadi dileka ke kitai meh bala sida tu ke nyudah madu ke anak tu rumah jama nya nyadi ke sapit iya, iya nya ke nama Ngau endang sigi amat tegal sereta kering tau deka arap. Diatu kitai nyu ngenang bala sida minggat da menua din lama ke nya udah kitai meda anak tu rumah jama nya nyudah bujang nyudah kering nyudah tegal diatu kitai nyu ngenang bala minggat. Nya nyadi kenu ko cherita orang ke kelia. Nyu ke puas-puas mingat tu ke diau meh begulai enggau sida serumah iya dia lebih agi enggau bala sida berdai enggau bini enggau bini empu laban iya tu endang sigi anak jadi enggau berdai anak. Au anak tuai rumah manuh deh. Nyadi nyu kelama lama seduai iya jadi. Pia mega angka seduai tu bisi nasib ka diberi orang anak meh nya. Nyadi nyu ngandung meh tudah berdai tu kenu ku cherita orang kelia. Tang iya bedau beranak semina iya ke dipeda. Nyu udah betubuh bisi. Nyadi maya iya tu ke betubuh bisi, sida iya lama amat nadai ngereja utai kin kitu lebih agi pengawa ke bekayau ke nya laban iya nangi kediri penti orang kelia tu enda baka penti kitai diatu, kitai diatu nadai bepenti agi laban orang kelia tu enti bini ngandung penti sida iya endang sigi amat. Enda tau dek kereja. Laban kebuah iya pia, utai tu mayuh udah nyadi. Nya kebuah minggat tu maya nya sigi bepenti amat enda enggau orang ngayau. Nyadi taja pia enda enggau orang ngayau laban nyelai ga bini betudah minggat tu berdai maya iya ke ngandung. Enggai enda mayuh macham ga utai ke disera ke iya. Nya. Nyadi kenu ko cherita. Sera tudah Minggat tu ukai Minggat sera tudah Berdai tu bini Minggat endang ukai utai sengapa utai ke endang chukup pedih amat digiga neh. Minggat tu ukai nya orang Panggau deh semina baka orang Panggau tang meh sera iya tu nyau baka sera orang Panggau enda nemu bekeni ko. Minggat ngiga utai nya. Enti nitih ke iya, enda patut bini iya tu nyera ke ati baya nya. Bekeni kitai ka bebunuh enggau baya, kitai tu sigi ukai orang bemunsuh enggau iya. Tang meh bini Minggat tu tak nyera ke ati baya. Kemaya nya kala makai baya, asai ni mati baya, nama enggai nyebut ati lelabi ka ati kura. Tak utai dipadah ke ngagai Minggat, ati baya. Ari nya Minggat nyu tesat runding laban iya tu amat nyelai. Sera bini iya. Em. Au ati sema ati ulal kini angka baik ge nya sigi utai tau dibunuh kitai. Nyadi utai ke baka nya ukai utai ke patut dibunuh nya. Enti kitai tu ukai orang bemunsuh enggau iya. Laban penyelai bini Minggat tu. Laban kena sama enggau orang. Nyadi orang kelia tu pama bini nyera ke utai nya baik utai nya ulih baik utai enda utai nya enda mal mudah endang sigi duji enda tau mantul ngapa. Seragi agi utai nya empai ulih iya. Nyadi Laban mingat tu ke bepenti enda tau munuh utai maya nya. Neh. Dia meh penanggul mingat tu ka ngulih ka tau baya bepenti ke utai ke dalam kandung. Iya kenu ko kelia enti iya munuh utai enda anak dalam kandung bini iya mati enti iya munuh utai. Nya kebuah iya enda tau munuh utai tang sera bini iya. Utai nya enggai nyadi dulih ke ati enti empai dibunuh. Ne pia ke kita? Ya. Nyadi berengkah hari sehari nya Minggat tu alu enda nemu bekeni ko ka tinduk enda jenak. Makai enda kenyang. Seagi agi sera bini nya empai ulih iya berunding bekeni ku ka ngiga nya. Uji nyelai amat nya. Lapa sebedau iya ngandung sebab enggai makai nya ngambi ke enda ibuh nyera ke utai ke baka nya. Nah. Nyadi tu Minggat lalu berunding enggau sida serumah iya dia. Nyadi kenu ko cherita tanya iya siko sapa ke berani begiga ke baya nadai tanya siko nadai tanya siko nadai. Akai pedih amat ngiga orang ke berani ngiga baya tu. Enda pia ku ita nya. Aku penggai mantik dasuh iya. Berani ga aku tu tang asuh munuh baya enggai enda tau laban kitai ke sigi nadai ukai orang bebunuh enggau utai nya deh. Nyadi kebuah kitai enggai laban angka nya amat ka ngumbai iya bula kitai laban sigi enda bemunsuh enggau iya kitai enggai munuh iya. Tang memingat tu kati ku enggau sera bini iya nya ke nyelai endar. Nyadi lapa buah enggai giga ke ati ikan suah beri enggai meh laban sigi enda tepantup ukai utai ke patut diberi ngagai bini iya laban ke minta atau baya. Atau baya ku sida kelia. Nya meda baka nya dia meh sida tu lalu begiga ke orang ke tau tauka berani munuh baya. Nyadi nyu ke puas Puas sida iya ke begiga ke nya, nyu nadai runding meh. Dia meh sida iya lalu bejalai ngagai rumah sida manuh kin empu. Laban sida iya serumah nya nadai siku ka enggau bebuti enggau baya, bebunuh enggau baya laban nya sigi utai kena tau ari kelia. Bisi kebuah sida tu enda tau bebunuh enggau baya deh. Laban nya cherita siti aku enggai nyadi mantai kita ditu. Nyadi nya ke cherita ari ini kami ke Muran ke ba laban ba menua aku din nangat ari ili nangat temalat kumbai kami Teluk Muran bisi bala kami ke mati lalu nyadi baya dia deh. Bai orang ke atas lungun iya pun ngerantal kai enggai tiki ke atas. Nyadi nya mati nyadi baya. Nyadi kebuah mayuh orang ke neto baya engka nya bekenya magang neto bebuti neto bepungkal orang nya engka nya bisi bekenya ke sida tu minggat tu suba. Nyadi udah nya dia meh sida iya lalu bejalai ngagai rumah sida manuh kin rumah entua iya empu minta tulung sida serumah sapa ke berani munuh baya ka ngulihka ati nya. Enda ibuh mayuh mimit asal iya bisi. Pia deh ko. Mingat nya bejaku enggau sida dia laban bini iya nya tadi nyu besai-sebesai meh kandung iya empa pengelama Mingat tu berunding ke nya tang meh bini iya nya enda beranak laban sera iya nya tadi empai ulih deh iya pia ko. Nyadi udah sera iya nya ulih angka nyu nyamai meh iya beranak. Nyadi iya nadai runding nadai pikir pama pemerani minggat tu. Enda meh berani dasuh munuh baya ka ngulihka ati iya. Utai sera bini derempu nya. Raja berani minggat tu laban ke sigi enda munsuh ari nya iya lalu bejalai ngagai rumah entua nanya orang ke dia. Nyadi bisi siko sida ke dia madah ke dempu berani. Nyadi ke bendar iya. Iya anang sigi madah ke empu ama amat. Takut meh aku tu ngereja utai baka nya. Enda tau meh aku tu ngereja utai ke baka nya. Pia deh ko. Akih nya tadi Mijum. Aaa Mijum nama iya. Iya anang sigi madah ke empu takut enda tau tang kati ku enggau enti unggal minggat nya amat beguna ku utai nya. Nyadi giga meh utai nya ari ke bulih penusah pegila lusa. Ketegal nadai utai nya, kitai nyu nadai begulai enggau iya. Panzal ke aja meh ati tu ke enggai ati ke takut. Pia deh ko Mijum nya tadi. Nyadi meda Mijum ke nyanggup ngereja utai nya dia meh Minggat senang ati. Enda ibuh ke besai mimit ulih deh pama meh. Nyadi apai tudah berdai pan senang meh ati. Tuai rumah manduh nya ninga bisi ga orang ka. Nyadi enda lama udah nya kira sehari meh mupuk meh tudah tuai tu tudah mijum nya bejalai begiga ke baya sebelah sungai nya. Nyadi nyau kepuas mijum tu berunding ba sungai nya tak nadai entu bisi nal baya. Dia meh mijum lalu ngetan panjuk iya. Nyadi panjuk iya nya tadi endang sigi dumpan iya enggau. Ikan iya ke bisi ulih iya nang sigi dumpa enggau nya. Ngicha ke baya nya datai lalu makai ikan nya kia tang ikan nya ka bau-bau. Nyo nama deh nyau bisi berapa hari udah nya dia meh Mijum lalu bulih siko ulih panjuk iya nya. Nyadi kenu ko cherita orang kelia utai ke ulih Mijum tadi ukai baya tang bayak lalu dibuntas iya perut bayak nya, bayak nya lalu ditumbak ke iya atau iya lalu dibai iya. Dulih ke mimit aja iya enda ngulih ke nya mayuh laban enggai ke temu orang nya legi. Bayak. Nyadi atau bayak nya dulih ke iya lalu da nyuang ngagai Minggat da padah ke iya atau baya iya enda berani ngemai nya mayuh taja pun udah mati baya nya udah danyut ke iya nyadi atau tu dulih ke mimit aja. Pia deka iya bejako enggau Minggat. Nadai ngawa ku Minggat asal iya bisi mimit pen nadai mengachau. Pia deka. Mingat tu bejaku enggau Mijum. Nya meda baka nya. Nama deh enda jugau meh tudah Mingat laban utai nya ke udah ulih. Nya. Kala kita meda raja berani sera bini diri empu orang bukai ke dasuh ngiga iya. Kala kita raja berani tu. Tang maya tu nama kebuah ngasuh orang bukai laban iya sigi enda bemunsuh enda bebunuh enggau utai ke baka nya. Enti utai ke tau dibunuh iya nadai pia ngasuh orang bukai meh ngayau nadai meh tu ngasuh orang bukai. Tang penyelai bini iya nya utai ke enda tau dibunuh iya ke sera iya. Agi ga siti Minggat tau bepenti ke bini iya sigi enda tau munuh utai ke bekenya. Enda tau munuh utai idup lebuh maya iya ke bepenti. Nya mih ke ngasuh orang aa ukai ketegal iya takut nya. Laban siti nya endang sigi iya sigi enda bemunsuh utai nya. Kedua nya bepenti ke bini iya. Aa nya iya enti kita beratika kebuah Minggat tu ngasuh orang. Nyadi nyau. Udah utai nya mansau de lempih tudah Minggat, Minggat lalu meri nya ngagai bini iya. Nyadi kandung bini iya maya nya kenu ko cherita endang sigi udah semak ka beranak tang ka nama kebuah enda beranak angka nya nganti sera iya nya. Udah iya utai nya mansau diberi ngagai bini iya dia meh enda berasai perut bini iya lalu muat lalu beranak. Nyadi bini Minggat tu beranak, jam kitai nyu semak endar enggau beranak. Nyadi peninga cherita Minggat ba tusun ke 21 deleka ka aku naka tu naka bini iya tu beranak. Anak bini iya tu pan laki tang bedau gaga ke nama, sapa nama anak Minggat tu ila lalu nama pengawa iya tu ila nganti Minggat ka. Bekeni ka ngati kediri ka kitai enda nemu laban minggat tu sigi panjai ke nyadi bujang berani tu orang ke bisi orang nulung kati ku enda panjai nemu nya anak iya tu nyadi ke sapit iya nemu nya enda nemu nya bemunsuh enggau minggat empu ila kitai ninga iya ba sambung iya ke ujung ke agi nyadi ba tusun ke 22 baru temu laban iya agi mit maya nya. Nyadi peninga aku minta bala kita ke bedau subscribe. Minta kita subscribe, like and share cerita aku tu au. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cerita tuai baka ke tusi aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi kena aku ngujung ke jaku aku, aku mega meri sampi ngagai semua bala kitai ke agi bisi dunga-dunga ba ruai aku dia. Ngambi ke kitai sama diberekat enggau pengerai, ngambi ke kitai bela mudah gerah utai ke dulih kitai, ngambi ke penatai pemisi kitai enda putus baka ai sungai ke sampai semampai anyut nuju kitai. Lalu betuah belimpah murah rezeki. Nya ja ari aku. Terima kasih peninga.